70 metr, ağırlığı 30 tonna. Kyivniñ Halqara sergi merkezinde Yevrovideniye, 2017 yarışınıñ sanası yerleştirile. Artistlerniñ çıqışları içün meydançıq 350 kere metrni qalap ala. Yarış meydanı içün sergi merkeziniñ üç salonı birleştirilgen. Mında bir buçuq biñ ukrain ve çetel mütehassısı çalışa. Bunıñ ile olar seyirciler içün minberlerni, ekran ve grin rumları da yerleştirile. Azırlıq işleri aprelniñ yigirminci kününe qadar soñuna yetmeli. У нас все відбувається в дуже інтенсивному режимі. Er şey ğayet şiddetli sürette etile, plan boyunca. Ayrı bir basmaqlarda kerekliler olsa bile, olarnı tez al etmektemiz. Umumen ise cedvelimizge riayet etmege tırışamız. İstisal ketişatı ğayet suratlıdır. Можуть бути якісь Ukrainada Yevrovideniye etrafında belli bir şahıslarnıñ tarafından yaratılğan çeşit siyasiy ihtikârlarnıñ olması mümkün. Amma bütün istisal, icadiy, teşkiliy ve diger meseleler öz vaqtında ve mayıs ayında tedbirniñ yüksek seviyede keçirilmesi içün keyfiyetli şekilde yapıla.